Hewan apakah ini? Jerboa. Hewan yang unik dan menarik dengan tubuh kecil dengan kaki belakang panjang, telinga besar, serta ekor panjang berbulu. Memiliki kemampuan lompat bisa mencapai ketinggian 3 meter dan kecepatan larinya hingga 24 km per jam. Habitat jerboa sebagian besar ditemukan di gurun dan padang pasir di Afrika Utara dan Asia Tengah. Makanan jerboa yaitu biji-bijian serta tumbuhan, namun mereka tidak memiliki kemampuan memakan biji yang keras. Mereka tergolong hewan nokturnal, aktif di malam hari dan beristirahat di liang mereka pada siang hari. Jerboa hidup soliter, begitu mencapai kedewasaan, mereka biasanya membuat lubang perlindungan sendiri dan mencari makan sendiri. Mereka berkembang biak tiap 2 atau 3 kali setahun, tetapi aktivitas perkawinan dapat meningkat setelah hujan.